Awe, ku ta apertura di aña eskolar nobo 2022, 2023, mi a kuminsá e dia bishitando Fontein Kleuterschool na San Nicolas. E skol akinan resientemente, den último 3 aña aki, a hasi hopi trabou di remodelashon, di rekonstrukshon i mi a pidi nan pa bai wak kon e trabounan a keda. Mi a bisa ku e skol a keda den un estado hopi, hopi bunita. Mi ta gradisí DOW pa e trabou ku nan a hasi, pero tambe mi ta gradisí e staff di Fontein Kleuterschool, kabesante, e dosentenan, esnan ku ta laborá einan. E ánimo ta sumamente positivo, e ambiente ta un ambiente ideal pa muchanan di edat di kleuter por haña enseñansa. I mi a bisa ku espesialmente entusiasmo, no solamente di maestro, pero tambe di alumnonan, lokual a hasi impreshon grandi pa mi. Ku esaki, mi ta deseá tambe hopi, hopi éksito ku e aña eskolar aki, guiando, yudando mayornan den edukashon di nos yunan i nan yunan, i mi ta spera tambe ku mayornan lo tin e benefisio i apresio di tur e trabou ku ta hasi aki na Fontein Kleuterschool. I ku esaki un biaha mas, mi ta deseá henter e komunidat di Aruba, tur maestronan, tur dosentenan, tur alumnonan, tur studiantenan, un aña eskolar sumamente eksitoso. Duna tur loke bo tin pa duna durante e aña aki, mi tin tur konfiansa ku e ta bai ta un aña sumamente eksitoso.